Bi bulek-bulek até trok keunoe ngon luwa puntông, di ureuëng preh ngon luwa kolor. Kan paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh aneh. Aneh patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Inggréh kan? What is your name? Ya kan? Good morning. Please sit down dan sebagainya. I love you, I love you too, you love me. Kan bahasa Inggréh peugah ba? Nyang sabe-sabe Inggréh. Awak Cina tem meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, fong shai tong si hao chong pu si tao ho qing. Sibok di bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Jawa rek nan, Dimas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo ngamampir kambi aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, anu. Jawa ngon Jawa bahasa Jawa. Nyang han ék tapike nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak beurangong, lakoe awak lam rabo, peugah ba ngon miet sanusya. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit janggut apa. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureuëng Aceh, mak droe ureuëng Aceh, peugah keu aneuk miet ka hanjeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong dak awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, dek, nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak lé ku kujak lah. Ka, meunyoe meunan cit neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureuëng beuet Quran watée lheueh mugreb, nyang keu bak dayah. Bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takue. Sombong tanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 Teungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, peue ata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng dicroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank péng mandum. Miliaran péng poh 6 ka itôb. Ya kan? Kongkok ujai péng lam bank. Tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt lôn jak keunoe na lôn teumeung wék-wék keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang mugreb, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, galom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya mugreb poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. I tanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh mugreb. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, mugreb mantong lam blang kadang. Masya Allah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukup hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aleh ba, Teungku. Hana patéh. Pak geuchik droeneuh ureuëng beuet Seulimum awai. Teungku Imum ureuëng beuet Seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara. Bék geudon-don lé nyan, neupeuék beumayang lom. Béreh nyan. Tapi na leupah Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, geuh nyan pih hana keuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh geuchik nyan. Oh, takot beungéh geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya, beu-ureuëng beuet mantap. Ya kan? Hai. Seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka pernah geubeuet ianah. Meunyoe ureuëng pernah beuet ianah, artinya pernah geubeuet bajuri. Ureuëng meunyoe ka pernah beuet bajuri, artinya pernah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutikui ju pakon. Gobnyan ureuëng ka muphom taseumeubeuet. Tapi nyang hék di model nyoe gua, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah. Tageureuhem, ibalah ijih. Peulom meunyoe na meulimong ploh ita seumeubeuet. Idroeneuh rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Saleh il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Saleh il jahil tinna tatoh i hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun di balée, ka kheun laju, kheun. Aléh pui kheun hom. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab. Seungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, peue iem ka beuet. Ibeuet lom, tathok lom. Mata teudeungoe. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadeng pat, nyang pat teungku cikheun, aleh teubaré a, aleh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok puréh lom." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kacok Quran lom." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, katarek jakrong lom." Hai, tampa geundeuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét iek." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngon. Trok bak kulah, litoh iek icok idong bak kulah. Meu'en ju iek keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crong iek ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, treun ju iek, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teuh balèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Rubah ngon." Ban ta-eu jih ka bulut takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét iek." Ingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié anggô, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balée-balée mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jak musala, aduh hai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukup hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watée geujok bak dayah ka tamat Quran lhée goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon ma nyang jeuet lé, ayah nyang jeuet lé, padahai mi ci neukalon beuh. Ci deungoe lé dang-dang tapeugah keu Nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watée meuninggai ayah na aneuk. Ka nyo? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watée meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah. Peugafan ayah. Seumbahyang ayah, seumbahyang manyét. Tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watée meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Ci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuteuôt sigoe-goe. "Assalamualaikum." Teungku Imum, "Waalaikumsalam." Teungku Imum neulangkah keunoe, "Bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum ka seumanoe ju. Ka peugafan ju. Kan keunoe neujak Teungku Imum, "Watée meuninggai yah lôn na kutelepon kah?" Oh, droeneuh tugaih ngon Teungku Imum, tugaih lôn geupeugah keu Imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong Imum i meuseujid. Nya kan? Tugaih lôn geuyue dong Imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum lôn han jeuet, Teungku Imum droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah peukah hana kajak. Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, hom Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju, hei nek keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribée. Itu lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribée, meunyoe hana péng 500, ka ba bak dor seumir kadang item 50. Alah, kon lôn Imum, nyoe lôn Imum meunan göt. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watée maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungéh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bék tapreh teumaté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong, seubab teumaté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, nyang droeneuh laén nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh nyan jaroe Teungku Imum teungoh keunan. Teumaté. Nyoe watée udeb nyan culok jaroe keunan ipoh Teungku Imum. Tapi watée maté nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho, ureuëng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bék watée geupajoh breueh fitrah saboh siarée mupép-pép bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arée hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh teumanoe yah ku. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Teuneujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh, meunyoe neubloe cindoi lhée boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureuëng laén teuh geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krek, neubloe 10, limong krek hong keu imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Watée na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gét, neucok siôn neujok keu imum nyang pat ija krông ngon neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah, kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gét ngon imum pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugét neujok keu imum. Beutôi deungon imum keupeue kajok teuleukom lôn agam keu peurumoh neuh kon keu droeneuh. Nyang meunan taboh jasa teungku ka, ci neukalon teuk nyang peureulée peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureuëng agam na peurumoh, na aneuëk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuëk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuëk teuntée tugaih peurunoe nyan bak ayah. Droeneuh ureuëng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureuëng inong neukheun bak lakoe, "Abang, hantom peurunoe-peurunoe gohlom." Peue kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupah. Cara tôb aurat beubeutôi. Bék hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagée sôk jilbab, nyan salah. Watée neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keunoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagée nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureuëng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka teuh tatui seumayang, ci keunoe neukalon lôn peugah, nyoe hana malée-malée lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam teuh meusilak tupi, nyoe kon bak timoh ôk nyoe. Nyoe batas timoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureuëng nyang na lam gampông nyoe, na ureuëng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan, meunyoe u sampéng nyan bak timoh ôk ju, keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan tah muka nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng na tuleueng, nyan tuleueng nyoe cit cimat bak muka droe bék mat muka gob ipo. Nyoe dimiyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe keu bak punyueng blaih rat noe. Nyoe keu noe batas muka. Maka teutatui seumayang tarah beuleupah miyueb. Nyoe uyueb beulewat. Supaya enteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka hantak. Maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan. Maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusôk teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yub keueng nyoe, deuh badan, bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak imum droeneuh na jak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan kalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, nyan keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet, kok mantap. Teuh mugreb ibang meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krông teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija andok tuha bak takue. Keunong tupi dak-dak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal trok, 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sabab kama tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugah WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh tiang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Teuh mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Empat ko." Teungoh kutôi seumayang. Bagah beuh, gét, neupreh ilée. Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuk ureueng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuk miet ko ramé, ko idong aneuk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukup kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku aneuk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuk miet tanyoe mandum dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumèe ka siap, ka mandum, ka, atô sab bupah, gét, siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watèe keuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Leh peugeuet keunoe malèe gob-gob." Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumba. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, pulop ôk ilèe. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut, nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, Allahu Akbar. Aneuk miet taramé nunggu, itu geubi itu aneuk miet, Allahu Akbar. Nyang saboh, Allahu Akbar. Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipulop ni. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that. Allahu Akbar. Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagèe bahasa Aceh cit, lagèe bahasa laén, bèk ôk salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureueng geucok ija, teungoh geuduek likot honda, iyup, geusampôh teuk pelak honda. Watèe sampôh pelak honda, lewat ureueng itanyong lé gob, "Peue ta neupeugöt?" Geuseuôt peue ta geupeugöt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Ya kan? Teungoh lôn uet. Uet pelak honda. Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugöt, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan kon saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, keumbék ôk sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon teh seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn teh beutôi. Watèe sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, teh neuseumayang. Bèk ka kheun, bèk ka seuôt kah lé bak ma ku. Kah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba lé, na peurunoe maling ku dua anjing lôn. Nyang tugaih pak keuchik dia. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh. A, alif poh in teubaré a. In ipoh in teubaré a cit. Nyang keu teubaré o na? Hana. Alif ipoh in teubaré a. In ipoh in pih teubaré. Saban goh. Ci neu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan pisoe lé malam nyoe? Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bèk taboh D, taboh T, puta. Pat cit beda? Huruf ka beda, pakon tan baca saban? Meunyoe meunan, meunan jih ngu. Meunyoe aleh a, watèe takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'on lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan in beumu'on lam rukung. A'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Aci tes. Na ureueng geutat payah lagèe teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagèe heuet keunoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, hantung tu, hantung jok gob deh. Ya kan? Ya, ni kita dah bertupat seumayang. Ka, aci deungö, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungö lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah raya nyan sang geulong. Sidroe ureueng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong ban lôn kheun, nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungö beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn su ka paroe that hana piôh-piôh sebab. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureueng baca Quran lagèe nyan geudong seumayang jeuet keu imum, atawa kon imum lagèe nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neupat salah. Nyang keu lagèe Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe rumoh neucok polpen neutuléh kalimat ahad. Aleh. Ha. Bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh. Ha. Bak ujong keunoe bèk dai neupeugöt ta dua titik maté. Puta bacaan? Neu ka hana beda. Sedangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku cara baca. Meunyoe, maka ureueng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode pukon nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureueng awai meunyoe maté ba tinggai. Uta tinggai. Tinggai beuet. Maté ba tinggai beuet. Meunyoe maté dai tinggai. Ha, meunyoe deuk ramé ureueng sot. Cit keumpeuen saja lam ulèe teuh. Maté ba tinggai beuet. Meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuet ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Nah, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bèk salah peubuet. Bèk nanti nyoe Ramadan ka toe. Ingat neumie muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah, saya maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahu samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jeuet woe ya pajoh bu lé. Ha, ni teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba sagai tapeurunoe kok jai salah tayong. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kok lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni dikheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Cit taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Peue kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lé dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah." "Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Warhamni, neusayang keu lôn. Waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakék lé, ya. Meuramah deh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau ureueng laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat bak rukung tu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah. Kul. Qul huwallah. Kul, akala ya'kulu kul. Kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun Arab. Silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan di pajoh. Tu'oh malaikat kulung kop saboh tika keu adék ma keu bandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keu tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kuoh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék wajéb peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe galom geupeurunoe peurumoh lé lakoe, galom geupeurunoe aneuk lé ayah, nyan lakoe nyan sabe-sabe dalam meudosa. Geubeudôh malam di lakoe nyan geujak duek bak keudè keudroe geujak nonton TV, dosa. Beudôh ayah nyan galom geupeurunoe aneuk geujak duek bak kupi deh, jak duek bak kupi bak kafe malam, jak jép espresso, dosa. Geujak-jak keudroe geudosa, geuéh keudroe geuéh dosa. Pakon? Galom peurunoe aneuk ngon, gara-gara hana geupeurunoe aneuk ngon peurumoh geuh nyan, kareuna gobnyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, aneuk miet hana geuseumeubeuet, gobnyan dosa rayeuk ayah, muploh ribée thon payah éh lam nuraka. Tapi gara-gara na teungku lam gampông, beudôh tayue jok, tayue jak peurumoh teuh tayue jak beuet bak teungku. Tayue jak aneuk, tayue jak beuet bak teungku, ka ibeuet aneuk tanyoe, ka ibeuet peurumoh tanyoe, ka glah tugaih lakoe, ka glah tugaih ayah. Meunyoe meunan, hana payah taéh lam nuraka meuploh ribée thon, gara-gara ka geutem seumeubeuet lé teungku. Na gét akai teungku peue hana? Nyang keumalam nyoe barô teupeugah akai teungku. Barokon hamé kalon teungku. Na nyang beungéh keu teungku, padahai teungku uroe malam geupeuseulamat gobnyan bék tamong lam nuraka. Meunyoe meunan hai mi meutuwah, padum payah tabayeue keu teungku nyan, kareuna ka geupeuteubiet lakoe tanyoe lam nuraka. Padum payah tabayeue keu teungku ka geupeuteubiet tanyoe, hai teungku-teungku meutuwah, abu, abang lôn tuan, ureuëng chik lôn tuan, ka geupeuteubiet tanyoe lé teungku dalam apui nuraka, geutem seumeubeuet aneuk tanyoe, padum payah tabayeue. Aci ulée nyang na ateueh takue neupakée keunan sigoe-goe. Ci seumike sigoe padum, ék cocok tabayeue 1 juta sibuleuen geupeuteubiet tanyoe lam nuraka. Apui rukok tutong han ék tatheun peulom apui nuraka. Cocok tabayeue 1 juta keu teungku. Watée neukheun hana cocok, neubayeue pih hana tem. 20 ribée geulakée lé teungku sibuleuen lagée tareupah aneuk jok bak babah bui. Na gasa bahasa lôn? Meunyoe dub nan hana gasa, hana kutu'oh peugasa lé. Kok gét akai gurée-gurée tanyoe nyoe. Nyan tanpa tasadari, tanyoe taéh-éh keudroe geutanyoe, tapi gobnyan teungoh geubela geutanyoe. Ya Allah, bék neupasoe lam nuraka pakon aneuk gobnyan ka geuseumeubeuet ilôn, ya Allah. Ya Allah, bék neupasoe lakoe nyan lam nuraka, peurumoh gobnyan ka lôn seumeubeuet, ya Allah. Nyan, neukalon gét akai teungku. Nyan, baru sadar geutanyoe malam nyoe, rupanya nyoe hikmah na teungku lam gampông. Maka gampông nyoe meunyoe na ureuëng beuet na dayah lôn kalon tanyoe nyoe pat batagoe nyan na dayah, masya Allah, luar biasa. Ya jok aneuk bak dayah. Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman min maqabiri tilkal qaryah. Apabila lewat ureuëng beuet lam saboh gampông, lewat cru lewat, teungku, nyan geupinah adeueb 40 uroe lé Allah Taala lam kubu, ubena ureuëng lam gampông nyan, kubu-kubu lam gampông nyan pré adeueb 40 uroe. Gara-gara lewat aneuk miet, aneuk miet beuet. Apalagi meunyoe lam gampông nyan cit na dayah, inan seumeubeuet, han teupeue pih ureuëng lam kubu, pré total tu. Keudroe di dalam nyoe na jaringan wifi, main Facebook dang-dang kiamat. Nyoe keulebihan na ureuëng beuet lam gampông. Maka hadirin yang berbahagia, malam nyoe keulebihan geutanyoe lom tapeurayeuk malam nisfu, puta keulebihan nisfu Sya'ban. Nah, nyoe sebab malam nyoe malam keujadian nyoe, maka pakai tapeugah nyan. Dalam kitab An-Nawadir, bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Geuteubiet Nabi Isa teungoh malam. Seupôt that-that, Teungku. Karena jameun ka gohlom na listrik, gohlom na sente, gohlom na lilin, kan? Hana si lagée lawét nyoe, man tajak tanyoe that jai sente. Peulom kamoe agam, that jai sente, lhée boh sente. Hai maksud lôn lhée boh sente, bak HP pih na sente, kan? Jeuet tapeudeb sente. Alèh nyan sente droe teuh saboh. Hai maksud jih sente cas nyan. Alèh nyan bak kèh, bak kèh pih na sente, maka lhée boh sente, nyang meunan maksud lôn. Tapi jameun masa Nabi Isa ban geuteubiet seupôt that-that, Teungku. Rupanya lam seupôt nyan bak geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét. Watée geukalon ateueh bukét, rupanya na cahaya bulat putéh cukup lagak. Ubé raya cahaya nyan, ubé ulée meulasah nyoe. Ubé raya cahaya ateueh bukét. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét nyan. Watée geuék ateueh bukét nyan, bak geukalon lé Nabi Isa cahaya nyang putéh nyan, teunyata sineuk aneuk batée raya. Aneuk batée. Meutahe teuk Nabi Isa kareuna aneuk batée nyan lagak that cahaya. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub teuh, na hireuen? Hireuen, ya Allah. Hantom lôn kalon batée lôn dubnoe lagak meucahaya. Geukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh aneh lom?" "Oh, peureulée, ya Allah, ci kalon sigoe teuk." Kalon lom ateueh batée nyan. Teungoh neukalon ateueh batée nyan, duek beukah batée teuplah dua. Watée teuplah dua batée nyan, teunyata lam batée nyan na ureuëng. Nyan, hana teujalok lam batée na ureuëng. Keujeuet droeneuh nyang hana-hana buet teuh uroe neucok parang neuplah batée-batée. Rupanya watée teuplah batée nyan na ureuëng di dalam, ureuëng dalam aneuëk batée nyan teungoh geumat tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geubri saleuem lé Nabi Isa, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng lam aneuëk batée nyan, "Ma ta'mal huna?" Peue neupeugét droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keupada Allah. Ibadat? Ya. "Ma ta'kul?" Peue neupajoh? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn asai deuk ku nyoe bak tungkat nyoe Allah geupeuteubiet makanan. Macam-macam makanan, tiep uroe meugantoe-gantoe sabe, bak uroe nyoe boh anggor geupeuteubiet keu lôn lé Allah." "Ma tasyrub?" Peue neujieb? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Teugrah lôn bak tungkat nyoe iteubiet ie." Masya Allah. Maka inilah janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Binatang geutanggong rezeki, apalagi manusia. Lam aneuëk batée ureuëng nyang geupeuudeb lé Tuhan, lam batée geubri rezeki. Geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon. Ibeudôh bulée kok keu Nabi Isa. Masya Allah. 400 thon lam aneuëk batée geuibadat. Hana geutanyong lé bak ureuëng nyan lé Nabi Isa, geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh hebat daripada ureuëng nyoe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin, umat Muhammad." Umat Muhammad simalam jiibadat bak malam nisfu Sya'ban. Leubeh rayeuk pahala nyang lôn bi keu umat Muhammad daripada keu ureuëng nyan nyang ibadat 400 thon. Kri geuklik geumoe Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Alangkah bahagianya, seunang lôn, ya Allah, bila lôn nyoe neupeugét jeuet keu umat Muhammad. Nabi Isa pun berharap menjadi umat Muhammad karena pakon raya that pahala simalam malam nisfu Sya'ban. Taibadat. Nyang keujeuet paleng kureueng malam nyoe taibadat tanyoe, paleng kureueng ka hana tabaca Yasin meulhèe geuh trok, hana tasamadiyah. Paleng kureueng ibadat malam nisfu Sya'ban, seumayang Maghrib berjamaah dan seumayang Isya berjamaah. Apalagi tatem sampai seumayang suboh berjamaah. Ya, nyan ka roh geutanyoe dalam udeb-udeb malam nisfu Sya'ban. Ma alangkah luar biasa lom malam nyoe tatem jak, neutem duek, neudeungoe lom dakwah. Nya, mudah-mudahan nyoe keuh nyang jeuet keu ibadah geutanyoe singoh di uroe akhirat. Hadirin yang dimuliakan Allah. Puta keujadian nyang laén. Keujadian nyang laén, Nabi geutanyoe geubeudôh teungoh malam, geuteubiet teungoh malam, hana geupeugah bak peurumoh geuh. Peurumoh Nabi Siti Aisyah. Watée ka teungoh malam, geubeudôh Aisyah bak geuéh nyang sira geuéh nyan bak geubalek-balek. Lagée tanyoe éh biasa keunan. Teuh tabalek tiek jaroe siblah rak uneuen, tiek jaroe siblah rak wie. Biasa Aisyah teuh geubalek ma geutiek jaroe keudeh rak uneuen kadang. Keunong dada Nabi, teuh keunong dada Nabi bak jaroe Aisyah, keunong bak dada Nabi. Lagée meuculok jaroe lam asé leupie dada Nabi. Nyan ban dada Nabi neukalon. Beda that-that ngon dada lakoe tanyoe. Itanyoe teuh balek malam teuh keunong dada lakoe tapike bak geuneupot honda mumat. Tu'um dada geuh. Hai kiban tu'um teuh uroe geuh, u tugaih. Trok 20 bak teuh bak u, mam nyoe tasambong-sambong bak u nyan 20 bak, ci neubayang nyoe tasambong watée karab trok u langét keuphon geuh. Ya, plé aspal bak jalan, ya kan? Mampu tanyong dada geuh. Teuh geuéh malam teuh tapeuduek jaroe teuh dada, kon jaroe tapeuduek, boh manok tapeuduek kon siteungoh matang, lewat matang ulok teumawé trok. Di Di Siti Aisyah malam nyan, bak geubalek, geucok jaroe, geutiek keunoe hana meutheun sapat, geubalek rot wie hana meutheun sapat, preuk teukeujot geuh. Ban teukeujot geukalon uneuen geukalon wie ka hana Nabi, meususah geuteuk. Geupeugah Aisyah bagah-bagah geujak jingeuk keudeh lam meuseujid, kareuna rumoh Nabi nyoe sipageue ngon meuseujid. Nyan di Madinah, bak kubu Nabi jinoe, nyan keuh inan rumoh Nabi. Teuma ka lam meuseujid kan? Ha, bangkai peurayek meuseujid, rumoh-rumoh Nabi ka lam meuseujid. Peugah Aisyah jak kalon lam meuseujid. Kadang Nabi na geuiktikaf, rupanya hana lam meuseujid. Nyang keujeuet di Aisyah, peurumoh Nabi teugadôh Nabi teungku u meuseujid geuseutôt dak malam. Mak meunyoe gadôh lakoe tanyoe malam taseutôt u meuseujid. Meuuroe ham deungoe. Jangankan uroe Sabtu, na nyang uroe Jumat, lheueh tajak tatanyong bak imum syik, na deuh lakoe lôn lam kawan. Geuseuôt lé imum syik, dua boh periode ka lôn duek meusigoe tajak. Rupanya di Aisyah geujak kalon hana lam meuseujid, teuingat Aisyah ho geujak Nabi lé paki lé meususah geuteuk. Ka keumeugedong teuk lam seupôt nyan, geudong ho keuneuk jak teuma. Adak meurôh sangkira geutanyoe hai mi meutuwah lagée nyang keujadian, ka roh tadong bak ba pintoe, roh tateurék lagu sikrek. Ban taeu hana lakoe, teubiet su laju. Harus ke mana lagi? Kini aku mencari dia kekasih hati, entah ke mana pergi, peue ka icok lé polisi. Sebab lakoe tanyoe hai gadôh, cit ka kantô polisi tadi. Hai kasus cit ka mudah that-that, nyang sabu-sabu, ganja, laén urusan. Ka? Rupanya di Siti Aisyah ka keuh ka geudong bak babah pintoe ho tajak. Teuingat Siti Aisyah, kadang Nabi neujak bak rumoh Siti Fatimah, peurumoh Saidina, aneuk Nabi. Nabi seuréng that geujak curhat bak Fatimah. Teuingat Aisyah bah tajak bak Fatimah keudeh, kadang keudeh geujak. Geuteubiet lam teupot nyan meugeujak teuh. Nyoe su tapak geuh. Kareuna sungu that-that, hana su sapeue kan ka meuri rayeuk su teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam-tajam teuh geujak. Meu di Aceh, ureueng inong jameun di Aceh hana geubi jak tajam. Ureueng Aceh jameun meusina aneuk dara geuh nyan meunyoe na lueng teungku 50 senti, han geubi grob lueng, han jeuet ureueng inong grob lueng. Ureueng inong awai, ureueng inong lawét nyoe irigasi grob. Jameun ureueng inong han jeuet jak tajam, ureueng inong lawét nyoe teungku lom balari ngon tanyoe agam. Tanyoe barô taneuk teubiet, jikau lam barô tukée peudeh. Nyoe teungoh geujak. Teungoh geujak, oh, tubat lam teupot, hana sentée lom, kiban keuneuk jak meusipak batée-batée. Watée nyan di Arab, beda ngon di Arab lawét nyoe. Di Arab lawét nyoe lampu teungku simeter saboh iboh. Meupeungeuh lampu luar biasa teungku, jeuet piléh padé lam breueh. Cukôp peungeuh di Arab jinoe teungku. Nyan taeu lampu meuploh juta boh teungku, taneuk eu nyang maté saboh lampu hana tateumeung teungku. Ilôn ka hék kuseutôt-seutôt lam maté kuseutôt hana. Han patéh ci neujak hana teungku, bak tanyoe niet nyang udeb le nyang maté lampu. Tanyoe hana tuho meujak pih, meunyo jak WC tajak ban teupeu ka sikhan malam teupeu hana udeb, rupanya meubola tan ban udeb. Nyang ban ureueng nyoe. Gét bola hana gét ngon pudeb. Gét ngon pudeb hana gét bola. Gét bandua hana gét ureueng tamong. Nyoe teungoh geujak, ci deungoe lé. Ha? Kiban? Di RBT. Hana thon marit watée nyan. Ha? Ya intat lé Pak Geuchik. Meucamai gohlom na. Bék neuteumanyong bak dakwah, han lheueh dakwah. Iji meunyoe hawa keuneuk teumanyong bak dakwah, geuundang Abdul Somad. Abdul Somad 60 menit peugah haba, lheueh nyan teumanyong laju. Peue-peue nyang neutanyong, ijaweueb lé Abdul Somad, nyan malém teutap ureueng peuet boh mazhab jeuet. Ié Abdul Somad, nyoe Abdul Wahid, bék teumanyong. Nyang teungoh geujak. Pokok jih neuéh ju untuk nyoe ka trok lôn peugah. Bukan. Ka trok bak rumoh Siti Fati, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh Fatimah geujak bacut-bacut. Jak buka pintoe. Pintoe jameun. "Eh, Bunda, ada apa, Bunda?" Geuseuôt lé Aisyah. "Hai, ayah na geujak keunoe, Rasulullah na trok keunoe." Geuseuôt Fatimah, "Rasulullah kon ngon droeneuh, ayah kon ngon droeneuh, Bunda." Nyang keu ka gadôh. Hana padum keujadian lagée nyoe, teungoh malam geubeurangkat, hana lôn tuho lé ho keu ayah, beususah teuh. Ka susah Aisyah, ka susah Fatimah. Beudôh Fatimah neupeugah Saidina Ali. Saidina Ali neupeugah Hasan ngon Husein, peugah mandum jak seutôt Nabi. Jak seutôt meujak teuk kheun Saidina Ali, "Ci tajak bak binéh bukét jih. Hideh na kuburan-kuburan, mungken Nabi keunan bak binéh bukét nyan." Beudôh jak teuh malam nyan ramé-ramé, ka jak lom Aisyah. Di sampéng nyan Fatimah. Alheuh nyan na nyang su beuet bacut su teumpat. Nyoe Hasan ngon Husein. Di likot nyan nyang gab su teumpat. Nyoe Saidina Ali, hai, ngak meuri su teumpat ureueng inong ureueng agam. Ka geujak laju nunggu, rupanya trok bak binéh bukét, deuh cahaya mirah meujeureulah. Nyan, rupanya itu adalah Rasulullah. Nabi tanyoe lam seupôt meucahaya. Nabi tanyoe meucahaya langsung. Geuseuôt lé ureueng inong nyang na di beurangong, "Teungku, lakoe lôn meucahaya cit teuh malam." Pakon meucahaya? Geupakèk sentée ulèe, geulô-lô peulandok. Itanyoe jangankan lam seupôt meucahaya, lam peungeuh ipoto payah peuhu lampu ngon deuh. Ka. Rupanya Nabi tanyoe teungoh geucrueb bak tanoh. Rupanya ié mata Nabi bulut janggot, bulut bajée, pakon teungoh geumo. Keusoe geumo? Geumeudoa keu geutanyoe mandum teumasok keu ureueng beurangong. Peue ta geumeudoa Nabi, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, umat-umat lôn mandum, ya Allah, in tu'azzibhum fa innahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya Allah, umat lôn, in tu'azzibhum, meunyoe neuadeueb awaknyan, ya Allah, fa innahum ibaduka, awaknyan hamba Droeneuh, ya Allah, wa in taghfir lahum, tapi meunyoe neutem neupeuamphon, fa innaka antal azizul hakim, Engkau, ya Allah, yang maha mulia lagi maha bijaksana. Ya, neukheun lé Nabi. Rupanya neubeudôh Saidina Ali, Fatimah, Aisyah. Neupeubeudôh Nabi geutanyoe, geutanyong bak Nabi, "Peubuet, ya Rasulullah, teungoh malam droeneuh keunoe?" Neukheun lé Aisyah, "Hana neupeugah-peugah, ka neujak keunoe bak lôn." Geujaweueb lé Nabi, "Atani Jibrail, ka trok Jibril bak lôn." Neukheun lé Jibril, "Ya Muhammad, kum, beudôh, wa salli, seumayang, warfa' ra'saka wa yadaika ila sama, angkat dua tangan dan kepalamu ke langit." Artinya Nabi geuyue meudoa. Ya, meunan. Yue meudoa. Nyang keu yue meudoa, "Warfa' ra'saka wa yadaika," beuet dua jaroe. Jadi, tameudoa, tabeuet jaroe tanyoe. Ikheun lé ureueng nyang kheun, ladôm ureueng nyang kon ahli sunnah wal jamaah, "Maka peue tabeuet jaroe u langét, peue Tuhan di langét?" Tabalek tanyong, meunyoe kon Tuhan i langét, pat? Soal lagi, "Hai, Tuhan nyoe kan barangkapat na. I Tuhan nyoe dumpat na." Boh tadeng, "I Tuhan i miyueb na Tuhan, na, i wateuh na Tuhan, na, i sampéng na Tuhan, na." Meunyoe na Tuhan mandum, tameudoa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati." Taputa-puta. I kamoe meuyakin bahwa Tuhan ada di mana saja. "Ainama takunu yudrikumul maut." Ya kan? Ya kata, "Walau kuntum," Allah, "ainama tusamma wajhullah." Di mana kamu berada, di situ ada zat Allah. Mandum dan Tuhan Allah. Yakin teuma Allah neupeurintah neuyue beuet jaroe u lagée ureueng geutawaf Ka'bah, geuseumayang keu geuh Ka'bah. Peue Tuhan bak Ka'bah? Kon. Pakon taseumayang keunan keu Allah yue keunan. Meunyoe sangkira Allah geuyue keudeh u laôt, sunggoh u laôt taseumayang. Maka pakon tabeuet jaroe u langét tameudoa, geupeurintah, adak Jibril geupeurintah Nabi geuyue beuet jaroe u langét meudoa. Cara meudoa ci deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan nyang peurtama, tameudoa bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe talôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, lôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana peugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue tapeureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Oh, peureulée kaya, peugah bak Tuhan, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini," neubi beukaya. Beumudah rezeki, lakée bak Tuhan, "Allahumma in kana rizqi fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe na rezeki lam bumoe, fa akhrijhu, neupeuteubiet. "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," langét neupeutreun. "Wa in kana ba'idan fa qarribhu," meunyoe jiôh neupeutoe, peugah. Oi lôn sakét, Teungku, "Allahumma syfi mardana." Oi lôn peureulée keu peurumoh beugét akai ngon aneuëk-aneuëk, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun." Oi lôn beuna aneuëk nyang saleh, Teungku, "Rabbi habli minas salihin." Peugah bak Tuhan, nyang bék meunoe, Tuhan neubi ju nyoe, hana peugah lé, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu kupeugét rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV jiatô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan mantong. Bék atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan. "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Bukan kan doa. Buka, nan deungoe leubeh udeb. Ilôn teupeue droeneuh ka meukarat. Hana meukarat, droeneuh meukarat lôn. Droeneuh peue meukarat di inoe gampông nyoe. Ilôn bak kuwoe singoh beurot-rot geudeh. Ka BO teuh, hana panyang-panyang meulayeue. Dakwah cit BO jih, jih ata BO mangat nyoe ka le pane lom. Lagée tanyoe pajoh rujak, iboh rujak dua aneuk laju pé kop mangat, bai beuet saboh ayam tho ék meubuet. Ka Meunyoe meunan Nabi geutanyoe teungku, geutanyong lé malaikat, geutanyong lé Saidina Ali, tanyong lé Aisyah Fatimah, geupeugah trok Jibril. Geukheun lé Jibril, "Muhammad, beudôh, seumayang, doa." Geutanyong lé Nabi bak Jibril, "Ma hadhihil lailah, Jibril? Peue malam, malam nyoe, Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Hadhihi lailatun yuftahu fiha abwabus sama." Malam nyoe malam geubuka pintoe, ya, ni malam nyoe, ya, malam nyoe. Nyoe teungoh teuhah pintoe langét nyoe. Sini kalak watèe. Han deuh ta-eu tanyoe. Malam nisfu Syakban, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langét. Mudah-mudahan malam nyoe beuteubuka cit. Alheuh nyan malam nyoe yuftahu fiha abwabu salasumi'ati babin minar rahmah wal maghfirah. Malam geubuka 300 boh pintoe daripada pintoe rahmah dan pintoe maghfirah, pengampunan. Malam nisfu. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i Muhammad. Malam nyoe geupeuampôn ubena dosa gata, umat gata Muhammad. Ya, malam nyoe malam amnesti besar-besaran. Nyang keujeuet talakée bak Allah, ya Allah, mandum teuh malam nyoe beuampôn dosa. Nyang peurtama beuampôn dosa tukang dakwah, ya Allah. Ahli nyang beuampôn dosa panitia dakwah, ya Allah. Beuampôn dosa ureuëng deungoe dakwah, ya Allah. Ampôn dosa awak thon. Tahu lom, na awak meukai luwa. Na tiga dalam doa je mandum. Pokok jih mandum tu mandum beuampôn dau. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyrik billah. Ureuëng nyang hana syirik keu Allah mandum geupeuampôn. Muphom? Meunyoe syirik hana nyan cukôp yo tu meunyoe hana ileumé tauhid. Tapi neukheun lom lé Jibril, na cit umat gata, hai Muhammad, nyang hana geupeuampôn malam nyoe. Nyan malam teuhah pintoe langét, tapi han geupeuampôn. Geutanyong lé Nabi, "Soe Jibril?" Nyan, seulaén daripada ureuëng nyang syirik, "Illa man kana sahiran," ureuëng peulara sihé. Nyang na sihé malam nyoe, nyang ka jeuet lé keubah. Sihé nyan hana that lé lawét nyoe, beda ngon jameun. Jameun teuga-teuga that sihé. Masa Nabi Musa sihé luar biasa. Maka Allah geuanti sihé-sihé watée nyan. Watée nyan icok tungkat, itiek jeuet keu uleue. Nabi Musa na tungkat. Geuyue tiek tungkat Nabi Musa lé Allah. Watée geutiek tungkat Nabi Musa, leubeh raya jeuet keu uleue. Ubena uleue laén iuet lé uleue Nabi Musa. Nyan ban sihé, teuga that sihé teungku jameun. Tapi lawét nyoe hana that lé ureuëng sihé, teuma hai tamubuet. Na nyang peugah kan ileumé sihé han jeuet rhah ék. Mapa ék that na, na rhah ék ka mèt-mèt punggong teuh tapi. Sihé, maka nyoe hana panyang lôn peugah sabab hana. Ah, meunyoe meunan ureuëng sihé na geutueng doa, salam, teumasok nyang lagée sihé, kahen. Au kahinan, kahen, kahen sihé cit. Nan doa kahen. Kon kawen, kon kawen, kahen. Kahen ureuëng meungon ngon jén, awak undang-undang jén pulop lam badan kan. Meunyoe hana taundang ilop keudroe nyan, peue nyan jén, jén hana undangan. Lagée kamoe bak dayah keunan masyru' itu. Nyang biasa nyang bak dayah na inong nyang seuring that masyru'. Teungoh-teungoh hidup. Ah, meutali ya bi. Ah, ai tamong. Ti a krab krib lé baca lé Yasin kamoe. Baca Yasin ka hana ikhlas tu lé. Gadoh tabaca keu jén lempam nyan. Ya, ya. Aneuk murit lôn, teumeubeut-teumeubeut ni, tamong-tamong sampai dudoe teungku kai meukawen jih meurajah lom. Kai meurajah-rajah lam gampông lawét nyoe, padahai watée beuet bangai that-that jih. Gara-gara tamong jén nyan sampai ka jih kai meurajah-rajah ka. That gawat keujadian. Bukai lé. Nyan nyoe, nyan jén nyan, nyan jén hana taundang. Nyoe kon kahen model undang jén. Keunan model geutot apui, teungku geupeuduek ngon apui, geucok campli kleng nyan siteungoh kilo, geutiek lam apui. Jibeudôh asab, kon lé ureuëng lam rumoh, kaméng-kaméng yub moh bèk lakée idin. Keunong kupi phét saboh glah hana pakèk saka. Keunong rukok udang garam mirah sibak, rukok dukon keunong nyan, palét ija mirah ija itam bak ulée. Kali nyan model geuduek meugeumeuhôi tu. Pocut di barat ngon Pocut Siti. Boh di Beurangong atau di Sigli, sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi, meukan tacak semprot baru na. Nyan kahé. Beutôi lé ureuëng teungku nyoe jén gét teungku, tabalek adak gét pih jén. Hana cerita jén gét. Nabi Adam, irayu Nabi Adam lé jén dari dalam syeuruga u luwa teubiet Nabi Adam. Dalam syeuruga ipeuteubiet u luwa lé jén. Mungken tanyoe nyang i luwa ipeulop dalam lé jén, jén teumeuke. Maka hana cerita jén gét. Maka nyoe beuhati-hati meurajah-meurajah, ya. Peue hanjeuet meurajah, Teungku? Kon hanjeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa," geupeutreun Al-Qur'an ubat. Nyan Al-Qur'an baca, hana masalah baca pruh teu ureueng. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Puta jeuet nyoe. Oh, han jeuet keu Quran nyoe. Hai, puta nyang jeuet. Fatihah, baca Fatihah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu, baca Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Pruh. Hai teungku, lôn han jeuet keu Fatihah. Nyang jeuet nyoe peue? Bismillah. Al-Quran 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah meuwoe keu bismillah. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ilôn han jeuet keu bismillah nyoe. Ni alif ma ni jak lé. Kiban cerita bismillah han jeuet. Maka ureueng nyang kahen han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Ci neudeungoe, syirik han geutueng, kahen han geutueng, sihé han geutueng. Salah, musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, ya, meudendam-dendam. Maka geupeugah dalam peraturan nyoe han geubi dendam-dendam leubeh bak 3 uroe, geuyue meugöt-meugöt. Ureueng meudendam-dendam han geutueng doa malam nyoe. Adak pih neubeuet jaroe eunteuk han geutueng lé Allah. Nyan kiban cara teungku? Eunteuk watèe lôn beuet jaroe neubeudôh neuwoe ju ngat meuhi droeneuh ureueng meudendam-dendam. Bermusuh-musuhan, nyoe bermusuh-musuhan nyoe lam gampông teungku penyebab mudah that-that, gara-gara meupeuseuk-peuseuk tanoh. Hana tanoh lampôh, tanoh blang. Sebab bermusuh-musuhan nyang leubeh mudah lom taeu watèe musém partai gara-gara partai. Gara-gara partai dan bukon tameudendam-dendam tentang partai nyan cit ka beutôi that kaya apa. That pala. Tang-tang partai nyan siap bang di lam syeuruga tadi. Mupakè guna. Geujak u meuseujid gara-gara sôk bajèe partai han geudong teupat nggu. Bang geudong Allah, bang Golkar ma keu. Laén geujak. Di awak PDI minah teuh Golkar. Bayeue lé awak Golkar PDI jak u laén. Na nyang gura lheueh geudong Allah ka geupet mata geuthat treb itamong niet. Allah, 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 Allahu Akbar. Prak geubleuet mata. Bang geukalon bajèe Teungku Imum geulhoh seumayang, geukheun han sah seumayang. Keubeue dong Imum, keubeue. Padahai Teungku Imum geusôk bajèe PDI. Gara-gara bajèe geulhoh seumayang. Di awak PA bai dong Allah, bai eu PNA sampai geuminah u laén. Di awak PNA pi bagi eu PA, oh, nyoe awak peubloe nanggroe. Di awak PA peugah PNA peubloe nanggroe, mandum peugah peubloe nanggroe, mandua peugah peubloe, nyang bloe lé soe? Keupeue nyang bakée nyan masalah. Ladôm na adoe ngadun mupakè hai tem gak nggu gara-gara partai. Nyang duek keu bupati gob, nyang duek keu camat gob nyang pakè jih. Ikheun lé adun, ikah kon adoe kèe, meunyoe kon ratnoe kadang kah kon adoe kèe donya akhirat. Seuôt lé adoe idroe neupi kon adun kèe, tanyoe kon saboh ma tateubiet. Nyan duek mupakè gara-gara partai. Muthon, muthon. Beudôh Pak Geuchik geujak peumat jaroe awak nyan dua, geujak u rumoh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neulangkah meulasah." Peue na cara Pak Geuchik, tanyoe beuet malam Senin biasa. Keupeue neujak malam minggu? Reuncana keuneuk peumat droe keuh, peumat jaroe droe keuh ngon adoe keuh. Iseuôt lé adun nyoe. Pak Geuchik, bèk neuuroh urusan rumoh tangga droe, rumoh tangga kamoe, neuuroh urusan rumoh tangga droe nyoe. Tumpom neulang mon tu. I Pak Geuchik pih nyang deuh nyan raya panyang, matra Pak Geuchik, apa ku kèe-kèe deuh. Beudôh Teungku Imum geujak bak adoe jih, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Malam minggu neuteubiet u meulasah, reuncana kamoe keuneuk peumat jaroe droeneuh ngon adun." Iseuôt lé adoe. "Idroeneuh Teungku Imum bèk neuuroh nyan. Idroeneuh imum, imum sagai bèk neuuroh nyan. Kuculok taloe listrik lam punggong nyan eu ma neuh." Teungku Imum pih geulakèe idin ka kalét ma, ka lakèe kontak listrik. Rupanya hai tem gèt bandua nggu. That treb hai tem gèt. Meunan teuk uroe siuroe lam gampông nyan, gampông agak tunong bacut. Agak meuteun bacut gampông. Na uroe, uroe lét bui. Teubiet teumandum nyang lét bui. Rupanya meusapat adoe ngon adun watèe lét bui lam kawan ramè nyan. Adoe jih beuhe that-that. Itamong ju lam uteuen sidroe kayèe kôp paneuk bak jaroe, Teungku, mi teubiet bui saboh. Geutak raya bui, Teungku. Ipakèk bajèe jakèt lam bui nyan. Watèe teubiet bui raya nyan, mi teugom teuadoe, khu mi teugom adoe, meucikap teuadoe, jiteubiet darah imeulhö ngon bui, geutak raya bui. Watèe teungoh rô darah nyan, ikalon lé aduen. Geupap ku geubui nyan ikap adoe akèe. Icok kayèe meujipoh teuk bui geurubong, geurubung, geurubong, geurubung, iplueng bui-bui nyan. Ieu adoe nyang ka jiro darah, ipangkèe adoe, icok adoe, ipuplueng rumoh sakét. 3 minggu idom bak rumoh sakét, pai bak kama ICU, Teungku, inan ijaga adoe lé aduen. Jak bloe lé peue-peue makanan sampai puléh, icok adoe-adoe ipuwoe rumoh jih sampai gèt keulayi dua. Nyoe nyang cukup aneh keujadian. Geupeugèt lé Teungku Imum han gèt, geupeugèt lé geuchik han gèt, ipeugèt lé bui ka gèt lom. Beumeucéh bui pumat jaroe, barô mumat jaroe. Nyan ureueng nyan han geutueng doa malam nisfu, ci deungoe lom bèk, oh, nyoe hana trép lé kabeh. Peue-peue droeneuh meukaran, hana peue nak peugah. Salam, han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Oh lheueh kahen musyahinan, teumasok au mudmin khamrin. Ureueng jieb minuman arak. Watèe meuceukat keu arak, kullu muskirin khamrun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya arak. Wa kullu khamrun haramun, dan tiap-tiap arak itu hukumnya haram. Geucok keusimpulan, kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan hukumnya haram. Asai jeuet keu mabök hareuem. Meunyoe meunan hana musti ngon sabu-sabu keudeh Teungku, asai nyang jeuet keu mabök. Neusaja neupajoh ngat mabök, hareuem. Apalagi nyang cit ka iakui mabök lagèe sabu-sabu, ganja dan sebagainya. Meunyoe meunan ureueng nyang mengkonsumsi narkoba, nyan han geutueng doa malam nyoe. Nyan kala. Salam hana geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Teumasok au musirran ala zina. Ureueng nyang hana pre-pre bak meuzina. Nyoe meunyoe tameuceukat ka hana pre-pre, na ureueng kheun, na nikheun lé aneuk miet muda beurangong. Teuma, na Teungku ureueng hana geupreh-preh keu meuzina. Kan geupiôh-piôh cit teuhek Teungku. Hai nyoe bèk teubayang meunan, kan? Arti hana pre-pre meuzina, ci neukalon beuh, itanyoe uroe nyoe zina, Teungku. Hai. Soe parah ureueng meuzina ngon ureueng tinggai seumayang? Pane na leubeh parah ureueng tinggai seumayang. Ureueng meuzina lam siuroe ék na mungken geumeuzina limong goe? Hana, tapi ureueng tinggai seumayang limong goe siuroe. Limong boh watèe. Siuroe hana seumayang limong boh watèe, saboh watèe tatinggai seumayang padum ploh ribèe thon payah talangue nuraka. Cukôp bahaya dosa ureueng tinggai seumayang. Meuzina gohlom teuntèe 3 minggu sigoe tadeumeung. Pulang ngon peurumoh gob, kadang na lakoe rumoh, dang tapreh bijak peurumoh. Tapreh minah lakoe lé. Itanyoe uroe nyoe nyang na deuh zina, ci neukalon beuh, nyoe nyang na deuh zina bak mata tanyoe. Artinya cara meunan taeu zina. Na zina nyang hana taeu lé tanyoe ngon mata ulèe teuh lagèe nyan. Padahai teungoh meuzina dum. Zina bak tanyoe lakèe meu'ah, meusti di gampông Beurangong nyoe. Na rumoh saboh Teungku ka 3 buleuen hana ureueng duek rumoh nyan. Rupanya bak simalam meuhu lampu lam rumoh nyan, hu lampu reumang-reumang. Na ureueng su tek tok lam rumoh nyan, tak tuk, tak tuk, tak tuk. Beudôh aneuk miet muda pakat ureueng tuha geurebek. Watèe tageurebek, rupanya meureumpok sidroe aneuk muda ngon sidroe aneuk dara lam rumoh nyan tanpa seuheulai beunang. Berarti keu nyan zina kan? Ka saboh. Saboh teuk zina nyang na deuh bak tanyoe, na moto saboh ipeudong binéh jalan, Teungku, ka itôb kaca-kaca, kaca geulap. Moto nyan ka maté meusen, tapi meugok-gok moto. Rupanya maté meusen Toyota, udeb meusen Dongfeng di dalam. Itu keu nyan sagai zina kan? Ci neukalon, nyoe na teujalok droeneuh ureueng meuzina, dapeuet that Beurangong tu. Nyang geukheun zina peue ta lé? Nyang geukheun zina peue ta? Melakukan hubungan suami istri, sidroe ureueng agam ngon sidroe ureueng inong melakukan hubungan nyan tanpa ikatan nikah, itu zina. Di saat melakukan hubungan itu, tapi diikat dengan hukum nikah, artinya lheueh meunikah, ipeubuet cit lagée nyan, hana geuboh nan lé zina. Ka ya? Kan ka geubalek nan. Puta geukheun meujunub atau meusetubuh. Maka na manoe, manoe junub. Sebab ka na huköm. Tapi watée meuzina, cam ipeubuet nyan, i manoe na taboh nan manoe zina? Hana, hana huköm. Maka di saat watée ka meunyangkot ngon huköm ipeubuet, taboh nan junub. Maka na manoe, manoe junub. Ka. Jinoe Teungku meunikah, ceurita keu meunikah. Sidroe ureuëng bak meunikah nyan syarat meunikah óh lheueh na linto ngon dara barô, beuna wali. Nyoe nyang menentukan dalam huköm nikah. Nyoe sangat payah that-that nyoe beuna nyoe lé. Wali beuna, ka? Meunyoe beuna wali, meusti teukeudi wali nyan syarat-syarat jeuet keu wali puta. Syarat jeuet keu wali, meunyoe tanyoe ureuëng Islam, cit beu Islam wali kan? Hanjeuet idang lé kafé kan? Ka, beu Islam. Ahli nyan beu beurangkal. Ahli nyan beu balek. Nyang jeuet keu wali-wali nyan macam lah syarat-syarat nyan. Ahli nyan gobnyan bék pasék. Ka ya? Puta pasék. Sidroe wali tinggai seumayang. Tinggai seumayang desya rayeuk. Ureuëng nyang peubuet desya rayeuk pasék. Wali hana seumayang, jeuet keu wali. Wali hana puasa, jeuet keu wali. Hana geuboh jakeuet, jeuet keu wali. Hana geujak beuet, jeuet keu wali. Tinggai beuet tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya rayeuk. Meunyoe meunan ureuëng hana jak beuet, han jeuet keu wali. Ahli nyan hana geujak haji, gobnyan ka mampu hana geujak haji, pasék geucit. Meunyoe meunan meusti teukeudi wali hana beutôi, ék sah nikah. Meunyoe hana sah nikah, puta ipeubuet zina. Ya, nyoe nyang cukup le keujadian lam gampông. Geubeudôh yah hai meugeuseumayang tan na ureuëng lakée aneuëk geupeukawen nyoe. Geupeukawen geudang gobnyan wali. Hana sah wali, saban ngon tan wali cit, hana sah nikah. Meunyoe meunan Teungku, geutuléh bak undangan, "Hadirilah pernikahan anak kami." Sebenarnya yang beutôi kon pernikahan anak kami, hadirilah penzinaan anak kami. Neujak hai u rumoh lôn kusi leumo dua boh, keuneuk peuzina aneuk miet rumoh. Halah takheun meunan. Ha, meuzina teuk. Nyoe keuh model-model nyoe Teungku. Ka tujoh boh aneuk miet i rumoh i meuzina. Geutanyoe nyang na deuh zina ata lam rumoh jih bunoe. Tapi lam rumoh tanyoe dum, masya Allah. Meunyoe nyoe ceurita di Beurangong nyoe, na keujadian lagée nyoe peue hana? Meunyoe lôn kheun cit ka aneuk lawa kekeh ngon batée. Ci seumiké siat. Nah, bék seumiké keu rumoh gob. Rumoh tanyoe na ka model nyan, ka tapeuzina aneuk teuh. Tanyoe han sah jeuet keu wali, nyan keupaki teungku taubat pada Allah. Maka musirran ala zina han geutueng doa malam nisfu Sya'ban. Salom, au aqal walidain, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe kok seuréng tadeungoe ceurita nyoe, Teungku, durhaka terhadap dua ibu bapa. Nyoe watée lôn peugah lagée nyoe, nyang geutanyoe nyang tuha-tuha ban tawoe cit bak aneuk teuh tapeugah, na kadeungoe peugah dakwah Teungku Wahid peugah. Dak kateu'oh-teu'oh lom. Geutanyoe tapeuingat aneuk bék teu'oh geutanyoe, geutanyoe tuwoe teuh nama teuh cit. Nyoe tanyoe nyang ka rayeuk nyoe paki cit, tanyoe nyang ka jeuet keu ma gob, geutanyoe pih na ma droe teuh. Geutanyoe nyang ka jeuet keu yah gob, geutanyoe pih na yah droe teuh. Lôn tanyong bak droeneuh, padum droe ureuëng chik tanyoe? Ureuëng chik tanyoe padum droe? Dua. Peuet. Kok jai ureuëng chik teuh? Ureuëng chik tanyoe meunyoe tajumlah ngon dua-dua, peuet, limong droe ureuëng chik, nam droe ureuëng chik. Dah ureuëng chik tanyoe Teungku, nyang pertama ureuëng chik nyang menyebabkan secara adat lahé geutanyoe u donya. Mak geutanyoe ngon yah tanyoe. Secara adat gara-gara geuh nyan kan? Hakikat droe bak Allah, maka na ureuëng lheueh meukawen hana aneuk. Ha, tapi secara adat, ya, dua geuh nyan, ayah tanyoe ngon mak tanyoe hasil kerja sama yang baik, lahirlah tanyoe. Nyan ureuëng chik teuh, ka taboh. Nyan ureuëng chik. Alèh nyan na ureuëng chik nyang geujok aneuk geuh keu geutanyoe. Droeneuh ureuëng inong nyang ka geujok aneuk gob nyang agam na geujok droeneuh, lakoe neuh. Nyan mak tuan, yah tuan, nyan kan ureueng chik teuh. Boh meusit dikeudi meunoe nunggu. Kamoe agam, pluk meukawen ngon droeneuh, pluk meuninggai droeneuh. Nyang ngon mak tuan, ngon mak neuh, jeuet meukawen? Han kan? Sampai pajan hana meukawen? Selama-lamanya, meunyoe meunan nyan ureueng chik teuh. Meunyoe meunan durhaka keu ma keu yah teuh jih, nyan mak tuan durhaka chik. Sampai geupeuh bateue ju huköm Tuhan. Sampai hanjeuet meukawen lé beurangkajan, padahai ma gob awai. Tapi dudoe karena ka tacok aneuk deuh nyan, ka jeuet keu ma geutanyoe. Itu orang tua kita. Meunyoe meunan ka dua boh yah di tanyoe, yah droe teuh yah tuan, mak droe teuh mak tuan, ka peuet. Na lom ureueng chik nyang beutôi, nyang hakikat droe ureueng chik. Ureueng chik sebenarnya ureueng chik nyang peuseulamat geutanyoe ban dua boh teumpat, dunia dan akhir. Soe? Nyang keu gurée. Nyan gurée teuh ureueng chik, durhaka ngon gurée u langét jeuet pom. Maka nyoe keuh peunyeubab kadang-kadang hai tem malém teuh tabeuet. Dubna ramé ureueng beuet di Seulimum. Dubna ramé ureueng beuet di Lam Bateuk. Dubna ramé ureueng beuet di Ulèe Titi. Dubna ramé ureueng beuet di Mudi Mesra Samalanga, di bak Abu Kuta Krueng, bak Waled Nu. Andai kata mandum geupeumalém lé Tuhan, alah lé Aceh nyoe Teungku. Meuribée ka ureueng beuet di Seulimum, sangkira malém mandum Teungku, hana lé Banda Aceh nyoe Teungku, tapi ternyata ureueng nyoe cukup payah bak tamita Teungku. Pakon hai tem malém nyang keu awak nyan? Ngon ma durhaka, ngon gurée durhaka. Hana doa gurée. Ibeuet i dayah ka glah tujoh, itu meubeuet iwoe gampông keu juri main bola sagai pakai leugam. Di dayah ka jeuet keu ukul that hebat, ka i dayah ka padum boh glah itu meubeuet, teuh diwoe gampông rupanya tukang rah-rah glah bak keudè kupi tika. Hana pat ipakai lé ureueng gampông. Durhaka ngon gurée. Ka le that keujadian. Na i Banda Aceh nyoe na ureueng nyang teungoh ipujoe-pujoe lé ureueng, jipeurayeuk-rayeuk lé ureueng. Rupanya dudoe teuret, bum, rot, sampai uroe nyoe hana ipakai lé, gara-gara durhaka ngon gurée. Mamen nak nyang tho bak lôn takot, kah teumeung woe lôn takot peugah. Seumiké keudroe meulikot lôn teuh. Uroe jih kon tilok-tilok icom lé gob. Uroe nyoe meujaroe hai tem com lé. Durhaka ngon gurée, durhaka ngon ureueng chik. Nyan, meunyoe meunan Teungku ci neukalon. Tanyoe uroe nyoe ureueng keuramat, lakée meu'ah. Nyang na deuh keuramat, meunyoe tanyoe Banda Aceh soe nyang na deuh keuramat? Meunyoe tapeukeue keudeh u Aceh Selatan nyang na deuh keuramat, Abuya Muda Wali jameun keuramat, Abu Ibrahim Waila keuramat, padahai lam rumoh geutanyoe lhée droe ureueng keuramat. Nyoe bak ureueng keuramat lhée droe nyoe nyang jareueng tanyoe meudoa. Soe ureueng lhée droe nyan? Nyang peurtama mak tanyoe, nyan mak teuh keuramat. Ridallah fi ridal walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Rida Allah bak rida ureueng nyan, murka Allah bak murka ureueng nyan. Bisa mengundang murka Allah gara-gara ureueng nyan dua. Soe? Nyang peurtama mak tanyoe nyang keuramat. Nyang keudua ayah tanyoe keuramat. Nyang keulhée soe? Droeneuh rinong lakoe keuramat. Lakoe droeneuh bèk lakoe gob. Nyoe kan jareueng that neuyue meudoa bak lakoe. Ci jareueng. Tanyoe nyang keureuja meusti na tabuka keudè, dak meudeh teuh beungoh taneuk beurangkat aneuk nyang meukat. Ci teugom jaroe mak, khum teugom mak, com bak jaroe. Com bak muka geuh. Mak, neumeudoa keu lôn mak beuseunang ku. Geukheun lé mak kajak laju keudeh beukaya ijo ku. Teunyata watée geumeudoa beukaya ijo, lheueh nyan ju ék tabloe incin nyang batée ijo. Alheuh nyan ka ék tapeugöt rumoh tacét ijo. Alheuh nyan ban tabloe moto, moto ijo. Bajée, bajée ijo. Panyang mata-mata di ijo. Doa ureueng chik. Ci meudoa. Tajak beuet peugah bak mak, "Ayah, mak, neumeudoa keu lôn beumalém ku mak." Geuseuôt lé mak ngon ayah, "Kajak aju, teuh ka malém kawoe singoh." Ci tes ju sigoe meunan. Doa. Doa gurée pih lagée nyan, geukheun lé gurée, "Jak aju aneuk meutuwah, doa lôn ngon kah." Uma kok beres nyan. Droeneuh rinong ngon lakoe, ci teuwoe rumoh cit, na tom pernah droeneuh neucok jaroe lakoe cit lakée meu'ah, na pernah keujadian neumat jaroe lakoe kan, ci neuwoe teuk neutes, neukhum neuteugom jaroe lakoe, neubeuet beumanyang, neupeuduek bak ulée. Na deungoe? Neubeuet jaroe lakoe beumanyang, neupeuduek bak ulée, bék bak ulée lakoe geutumbok neuh. Neubeuet jaroe lakoe, neupeuduek bak ulée droeneuh. Neukheun bak lakoe, "Ho neuh." Nyang hei bang keu lakoe, "Bang, neumeudoa keu lôn beujeuet keu inong salihah, lôn beuasoe syeuruga." Seuôt lakoe, "Beujeuet keu inong salihah, gata beuasoe syeuruga." Neuseuôt, "Amin, ya Allah." Na tom keujadian droeneuh lagée nyan? Na? Ah, nyang na cidong keunoe ukeue ineuk poto. Wah, takuwoe. Nyan lakoe neuh keuramat. Geuseuôt lé ureueng inong beurangong, "Teungku, lakoe lôn hana geuseumayang." "Eh, keuramat, Teungku." Keuramat. Hai, kok patéh keuramat, model-model nyan keuramat. Makiban cit keuramat droeneuh beuna lungkai-lungkai beuna iku. Lakoe tanyoe keuramat. Keu soe keuramat? Nyan keuramat pribadi, khusus keu peurumoh. Khusus keu peurumoh. Itanyoe ureueng agam, nyan peurumoh teuh khusus keuramat tanyoe keu peurumoh droe teuh, bék peurumoh gob. Bék geupeukeramat umum nyoe. Bék nanti watée woe malam ka tamong bak peurumoh gob, bék mayang-mayang lôn keuramat. Ya hambo ngon geulungku lé peurumoh gob, gadoh keuramat teuh. Maka, "Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah." Bila maté sidroe ureueng inong, ureueng inong nyan meureumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong nyan, tamong syeuruga droeneuh ngon ridha lakoe, kon ngon ibadat. Kon ngon ibadat neutamong syeuruga, ibadat nyan keuwajiban neupeubuet. Tapi kunci daripada ibadat droeneuh ureueng inong nyang na lakoe bak ridha, ya. Yoh gohlom tameukawen, syeuruga geutanyoe diyueb tapak aki mak teuh. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Syeuruga di bawah telapak kaki ibu. Yoh gohlom meukawen. Watée ka meukawen, nyan syeuruga droeneuh ureueng inong yub tapak aki lakoe. Nyang keujeuet teugeubôh tapak sigoe-goe neutheun. Bam keunong tapak, bék beungéh-beungéh ni, neuteugom ju bak tapak ni, geutanyoe lakoe keupeue ka eu. Keuneuk eu syeuruga leumboi padum keunong garah hai kubeudôh. Itanyoe agam pih bék woe taya tes ndeue. Apeugah na ka deungoe dakwah Teungku Wahid Beuklam. Ya, syeuruga yub tapak aki kée nyan theun syeuruga meulayeue. Kon meunan makna. Meumaknanya ridha di maya. Hai, meunoe lôn keumeung peugah. Meusti tanyoe peureulée silop, silop gob ibloe sijuta teungoh silop. Cukôp galak teuh keu silop nyan, cukôp hawa teuh keu silop nyan. Han ék tabloe silop nyan. Silop bak aki gob, na neutuoh cara ngon ibi silop nyan? Ngon ureueng po silop beugok akai. Teuh meureumpok ureueng po silop nyan tagusuk-gusuk bak ruang rumoh, masya Allah. Kok ganteng droeneuh, cukôp lagak droeneuh. Droeneuh memang cukôp gak akai. Lam gampông nyoe hana ureueng paleng gak akai. Cit droeneuh paleng gak akai. Hana meusiploh goe tapeugah-peugah meunan kai-kai tayong puta lé kah ka pujoe-pujoe lôn. Keu na nyang kupike lôn trok bak silop cukôp lagak. Ngon neubi keu lôn lé. Cok teuk thot nyan. Ka tagusuk-gusuk keu kiban geubi. Meunan cit nyang tamaksud syeuruga ngat meureumpok syeuruga, beumeureumpok ridha la. Ngon lakoe beugöt. Talayani lakoe beugöt. Teungoh-teungoh malam tacukéh lé lakoe neupajoh bu. Soe lakoe kée diabetes. Neupajoh ju lom, peue neuk pike that keu diabetes. Neupajoh ju kulé. Pih bèk tamah bagah maté neuh. Bukai lé, panyang nyoe taceurita. Meunyoe meunan, ho ka trok ceurita durhaka terhadap dua ibu bapa, han tamong syeuruga. Salom, awin namam, namimah. Hana geutueng doa malam nisfu Syakban. Na tuoh namimah? Mupat. Nabi Allah Adam nungku kan gara-gara geupajoh boh khuldi geupeuteubiet lam syeuruga kan? Na tom deungoe ceurita nyan kan? Hana lôn peugah lé teubak ka tom. Pakon teubiet Nabi Adam lam syeuruga ngon Siti Hawa? Irayu lé Iblih. Irayu lé Iblih yue pajoh boh khuldi, geucok Nabi Adam lé Allah ngon Siti Hawa geupeutreun, geupeugöt donya, geupeutreun lam donya. Watèe geupeutreun Nabi Adam, Iblih geupeutreun cit. Watèe geupeutreun Iblih keunoe donya, Iblih u laôt ijak. Phôn that, meunan treun u donya jak ju u laôt. Peue buet Iblih u laôt jak keumawé? Kon. Peue cit tugaih Iblih ngku, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah lé Iblih, "Eungkôt, eungkôt. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka keunong murka Allah, Nabi Adam ka teusut pakaian syeuruga, Nabi Adam nyan ka keunong kutok Allah." Jak peugah bak eungkôt lé Iblih. Bak ideungoe lé eungkôt, rata jak peugah eungkôt ban saboh laôt ipeugah. Beudôh eungkôt nyoe peugah bak eungkôt jih, eungkôt jih peugah-peugah, mandum, mandum ka peugah-peugah. Supaya bèk panyang beurita nyoe, Allah geukalon eungkôt meunan akai nyoe pasal tanyoe, sifeuet eungkôt galak peugah-peugah, geucok eungkôt, ciap, geutarek lidah lé Allah, geupinah lidah. Nyang keujeuet makhluk Tuhan lam donya nyang hana lidah, eungkôt. Uleue meucabeueng lidah. Leumo, ubé silop Swallow lidah. Keubeue, ubé silop Mirado. Tapi eungkôt hana nyan neukalon. Maka ureueng nyang mupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Di akhirat geupinah lidah. Di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watèe Pupuk watèe manoe droeneuh. Ni kan sigaga sapeue meuseubut. Kada deungon. Watèe maté. Watèe maté geupeukreueh lidah kok ya tu. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Padahai meunyoe roh tateumeung kheun nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Meunyoe tateumeung akhé kalam, teumeung kheun la ilaha illallah, cit ka tamong syuruga. Tapi gara-gara na mupat kheun keu gob macam dum, watèe keuneuk maté geubuat beuratéb Teungku Imum. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Keusoe deungon imum peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Iga nyang mata that. Oh. Thong keu imum ok, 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 ka bunoe ka. Jadi maté pahan kèk honda-honda kok pakai. Gara-gara mupat, meunyoe meunan ureueng mupat han geutueng doa malam nyoe, malam nisfu saboh teuk bèk panyang that. Nyang keuterakhir, au qati'ur rahim, ureueng peuputôh syedara, nyang memutuskan silaturahmi. Nyan, nyoe ureueng nyan han geupeutamong, han geutueng doa cit malam nisfu Syakban. Geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad. Nyoe ceurita Nabi Muhammad meunoe keunan geusujud bak binéh bukét. Nyan ceurita. Maka bak pintoe syeuruga meutuléh, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim," han tamong syeuruga ureueng nyang peuputôh syedara. Maka hadirin yang berbahagia, ubé nyang ka lôn peugah tanyoe nyan, nyang ka geupeugah lé Jibril bak Nabi Muhammad, ureueng meusihé, ureueng beurmusoh-musohan, ureueng jieb minuman arak, durhaka keu ma keu yah, ureueng mupat, nya, ureueng meuzina, nyan mandum, ureueng pajoh riba lom, nyan pih han geutueng doa malam nisfu Syakban, "Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku." Mereka itu tidak akan diampunkan Muhammad hatta yatubu, sehingga mereka taubat, taubat, wa yutraku, dan meninggalkan. Bèk lé tapeubuet ata nyan. Maka mulai malam nyoe, nyoe malam nisfu mi, woe rumoh teuk, nyang na mak, nyang na yah, lakèe meu'ah dosa bak mak ngon ayah. Neupeumeu'ah dosa lôn malam nyoe. Nyan meunyoe jeuet sira sabe-sabe teutangga neuh sira neuwoe neumumat-mat jaroe, neulakèe meu'ah, neupeumeu'ah dosa lôn malam nyoe. Meunyoe droeneuh ngon lakoe hai mi meutuwah bèk tuwoe malam nyoe. Sira neuwoe hai mi meutuwah. Neuteugom aju lakoe neuh, tapi lakoe droe bèk lakoe gob. Lakèe meu'ah neupeumeu'ah bang, droeneuh bang ka tujoh boh aneuk ka tanyoe dua teuh bang. Bang, tatreb ka tanyoe dua teuh. Seulama 17 thon ka bang tanyoe dua teuh. 17 droe ka aneuk miet. Hai nyang ka 17. Atau kon 20 thon ka bang dua ka tujoh ka awaknyan. Le that keukurangan lôn bang. Sabe-sabe droeneuh uroe malam jak mita raseuki lôn di rumoh bang, ku éh-éh keudroe ku. Tapi droeneuh ya Allah, kupeuhék droeneuh bang neujak u laôt lam angén lam ujeuen bang. Neuéh u kulom lagèe bunoe ujeuen siuroe hana keureuja droeneuh bang gara-gara lôn. Neupeumeu'ah dosa lôn bang. Jak mita péng uroe malam neupuwoe u rumoh neumagun lôn magun bang. Padahai nyak pajoh beuseunang watée neupajoh beumangat até nyoe, tapi ternyata até lôn magun sering that-that salah, bang. Kadang-kadang tabeue, kadang-kadang roh saboh sak kuboh sira u dalam. Sebab aneuk kudoa selera droeneuh, bang. Neupeumeu'ah dosa lôn. Lakée meu'ah. Ha, meunan. Nyan keuh tapeusuci droe teuh bék na lé dosa, watée tanyoe ka suci, barô ukeue nyoe tasambot buleuen suci. Maka tamong lam buleuen suci, ureuëng suci. Lagée tanyoe jak u tanoh suci. Sigohlom tabeurangkat u tanoh suci, tapeusuci nyang peurtama tapeusuci tuboh dan tapeusuci harta, barô tajak u tanoh suci. Maka na ureuëng tajak u tanoh suci, hana suci tuboh geuh, trok keudeh meuwét-wét di tanoh suci han geuteumeung tawaf. Ladôm na ureuëng trok u tanoh suci, sisat geuh mi meutuwah. Na nyang model lakée meu'ah lôn peugah cirét, geusibuleuen cirét di tanoh suci. Hana geuteumeung ibadat, mi meutuwah. Maka tajak bak rumoh gobnyan tatanyong kiban Ibu Hajah seulama di tanoh suci, nyoe pat ciri atawa kubloe Arab. Ciri jak peuleumah, keupeue ciri? Ka brat that tatanyong geujok cilak saboh, nyoe cilak keu kah. Kan bak neupeubuet kiban, nyan pat ie zam-zam bék ôk. Rupanya trok keudeh sisat, na nyang trok keudeh gadôh péng, nyang keu nyan buet keudroe geupakat, harta hana suci, tuboh hana suci, maka han mabrur. Haji geuh han mabrur. Tanyoe pih lagée nyan, tuboh hana suci, talôb aju lam buleuen suci, maka puasa hana fungsi keu geutanyoe. Gob theun deuk, tanyoe theun deuk, theun deuk. I gob deuk na manfaat, i tanyoe deuk hana teupeue pih. Nyang na ka keuciret sagai lam puasa. Lheueh puasa tapeugah nyoe barô mangat badan, kuciret lam puasa sibuleuen. Kiban ciret gadoh tameumpeuen lam buleuen puasa. Ka, nyang meunan hadirin yang berbahagia, jeuem tanpa terasa, siteungoh sa lewat limong, ka iroe na na jeuem. Iroe ku cit nyang ka kukumiet ka bunoe kan. Tanyoe ka beurada siteungoh sa lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Beurangong. Sebagai penutup.